Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko e kole pē ke fai haʻatau lotu. Tamai mafimafi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfiona. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni kuo ke hanga ʻo tuku mai kiate kimautolu ke mau haʻu ai pē ki ho ʻao ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau fiemaʻu ʻa e folofola moʻui ʻa hoʻo ʻAfiona ke mau moʻui. Ka kimuʻa ke mau fakafanongo ki he folofola ʻa hoʻo ʻAfio, mau kole pē ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. Tuku muʻa ke hoko mai ho Laumālie ʻo faʻofale ʻiate kimautolu, ka lava ke mau fononga ʻi he ivi, ʻi he mālohi ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau heni ke mau praise ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau heni ke mau worship ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e fakaʻamu ʻemau moʻui ke tau ʻemau praise mo ʻemau fekumi ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. ʻO kapau pē ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻO fakafoki ʻa e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. God is good. All the time. God is good. Lelei ʻa Sihova. Let's give a hand to God for giving us a new day. Amen. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Haleluia. lea fakataha pea mo e hiva ʻo e ʻaho ko eni. Ko koe ʻi he ʻaho ni, ʻaneafi, ʻapongipongi, ʻa e kahaʻu. Ko koe ai pē. ʻE ʻOtua, ko e ʻuhinga ia ʻemau haʻu he ʻaho ko eni ki hoʻo ʻAfiona. He mahino kiate kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo kapau he ʻikai ke kau ʻa hoʻo ʻAfiona, ko e koto kulanoa ʻemau fai ʻa e ngāue ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko ʻemau fakaʻamu ke mau haʻu ʻo fakalāngilangiʻi pē ʻa hoʻo ʻAfiona, fakahikihiki pē ʻa hoʻo ʻAfiona ʻi he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. He ʻoku mau ʻilo ka ʻikai kau ʻa hoʻo ʻAfiona mo kimautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ʻe hē ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku mau kole pē, tuku muʻa ke mau feʻao pea mo hoʻo ʻAfiona ʻi he toenga kiʻi polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ka lava ke mau aʻusia ʻa e ngaahi mālohi, ʻa e ivi ʻa hoʻo ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOu, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻOtua, kaungā fononga. Koeʻuhi ko e talamaha ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, lava ai ke tau haʻu ai ki hono ʻao ʻi he ʻaho ko eni ke tau fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne lea fakaʻaho kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni, tautautefito ki he kuonga fakaʻosi. ʻA ia ʻe ko e hokohoko atu pē eni ʻetau malanga ako ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻa ia ko e tefitoʻi kaveinga ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai, naʻa ne ʻi ai, pea te ne ʻi ai. Pea ko e meʻaʻofa fungani ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau fononga ai, ʻe kaungā fononga. Tau lave ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻoku ou tui ʻi he kamata mai ʻetau ako, naʻe ʻi ai ʻa e mata vīsone ʻa e tangata ko eni ko Sione. Pea ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione, naʻa ne sio, pea ne vakai, ʻoku ʻi ai ʻa e lea mai ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Pea ʻoku ou tui naʻa mou kei manatuʻi kotoa pē, ko e mei he vahe ʻuluaki, kamata ʻa e lea mai ʻa e ʻOtua ki hono siasi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga lea mai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e ngaahi mālohinga ʻo e siasi, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi matavaivai ke fakatonutonu he siasi. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia e lea mai ʻa e ʻOtua ki hono siasi he ngaahi ʻaho ko eni ʻo fakafou ʻi he tohi ko ena Fakahā. ʻOsi ʻa e lea ʻa e ʻOtua ki he fekauʻaki pea mo hono siasi, naʻe hā leva naʻe maʻu hake ʻa e siasi ʻa e ʻOtua ke taʻane pea mo e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga pē ia e lea ʻa e ʻOtua ki hono siasi, ko e ʻuhinga ke teuteuʻi ʻa e tangata taʻane, pe ko e fefine taʻane, e tangata ko ē ʻe taʻane pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ke ne maʻu ha tangata haohaoa, ha ʻofefine haohaoa, ʻoku taau, koeʻuhi ke taʻane pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea hili hono maʻu hake naʻe kamata leva ke hanga leva he ʻOtua ʻo fakahāhā ʻa e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua fakafou ʻi he ngaahi sila ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui naʻa mou ki he anga ko ē ʻoku fakatokangaʻi, ko e that's the only way ʻe hanga ai he ʻEiki ʻo toe maʻu ha toe falukunga kakai. Ko e hā? Ko e tuku ha ngaahi faingataʻa ka lava ke tafoki ʻa e tangata ki he ʻOtua. Pea ʻi he vahaʻa ʻo e sila hono ono mo e hono fitu, naʻe ʻasi ai naʻe hanga he ʻOtua ʻo fili ha faʻahinga kakai mei hono kakai, mei he kau Siu. ʻOku ou tui ko e toe foʻi fakaʻevangeliō, ko e kakai ia naʻe fili he ʻOtua ke nau fai ha fakaʻevangeliō ʻi he kuonga ʻo e faingataʻa. Pea fakahā he ʻOtua ke ne hanga ʻo silaʻi ʻa e kakai ko ia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau sio ki he anga ʻa e fekumi mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Neongo e maʻu hake ʻa e hono siasi, pea hoko mai e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei fekumi mai pē e ʻOtua. Ne hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo teuʻi ha kau tangata ke nau fai ha fakaʻevangeliō ʻi he kuonga ʻo e faingataʻa. Pea tau lave ai ki he ngaahi sila, pea tau haʻu ai ki he ngaahi talupite, ʻa ia naʻa tau lave ai ki he talupite ʻuluaki, talupite hono ua, talupite hono tolu, talupite hono fā. Ka ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamahino kiate kitautolu, ʻa e toe mamafa ange ʻa e tā ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea tau aʻu mai ki he talupite hono ono, naʻa tau fakaʻosi ai, pea ʻi he vahaʻa ko ē hono ono mei hono fitu, naʻe foʻi ngāue makehe ia ʻa e ʻOtua. Before kuo ne ifi ʻa e talupite hono fitu. ʻA ia, ko e folofola ia ʻo e ʻaho ko eni, ko e foʻi vahaʻa ko ē talupite hono ono pea mo hono fitu. ʻA ia te tau nofo ai ʻi he ʻaho ko eni. Hā ia ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 10, veesi ʻuluaki ki hono 10. Mou fakafanongo mai ki ai. Pea u vakai ha ʻāngelo mālohi ʻe taha, ʻoku ne ʻalu hifo mei langi, kuo kofu ʻaki ha ʻao, pea naʻe ʻi hono fofonga ʻa e ʻumata, pea ko hono fōtunga naʻe hangē ko e laʻā, pea ko hono ongo vaʻe naʻe hangē ha ongo pou afi, pea naʻa ne toʻo ha kiʻi tohi kuo folahi, pea naʻa ne ʻai hono vaʻe toʻomataʻu ki he tahi, mo e toʻohema ki he fonua, pea ne kalanga leʻo lahi, ʻo hangē tofu pē ko ha kālou ʻa ha laione. Pea ʻi heʻene kalanga leva, pea fai ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea. Pea ʻi he fai leva ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea, naʻa ku ʻofa ke tohi, pea ongo mai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Silaʻi pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he mana ʻe fitu, ʻo ʻoua ʻe tohi ia. Pea ko e ʻāngelo ʻa ia naʻa ku vakai ʻoku ne tuʻu ʻi he tahi mo e fonua, naʻa ne hiki hono nima toʻomataʻu ki he langi, ʻo ne lea tuki kiate ia ʻoku ne moʻui ʻo lauikuonga pea taʻengata, ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e fonua mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e tahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, tokua ʻoku ʻikai kei toe ha taimi. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e lea ʻa hono fitu ʻo e ʻāngelo, ʻo ka ʻofa ʻaki ʻe ia ke ifi, pea fakakakato ai ʻa e misiteli fakaʻotua, ʻo hangē ko ʻene ongoongolelei naʻa ne tuku ki heʻene kau tamaioʻeiki, ʻa e kau palōfita. Pea ko e leʻo naʻe ongo mai mei langi, naʻe toe lea mai ʻo pehē, ʻAlu ʻo toʻo ʻa e tohi ʻa ia ʻoku folahi ʻi he nima ʻo e ʻāngelo ʻoku tuʻu ʻi he tahi mo e fonua. Pea u ʻalu ki he ʻāngelo, ʻo u tala kiate ia ke ne tuku mai ʻa e kiʻi tohi. Pea ne pehē mai kiate au, Toʻo pē ʻo kai ke ʻosi ia. Pea ʻe konā ai ho kete, ka ʻi ho ngutu te ne ifo melie ʻo hangē ha honi. Pea u toʻo ʻa e kiʻi tohi mei he nima ʻo e ʻāngelo, pea u kai ia ʻo ʻosi. Pea ʻi hoku ngutu naʻe hangē ko e honi ʻene melie. Pea ʻi he ʻosi ʻeku kai ia, naʻe toki konā ai hoku kete. Pea naʻa nau pehē kiate au, Kuo pau te ke toe palōfisai ki ha ngaahi faʻahinga, mo ha ngaahi puleʻanga, mo ha ngaahi lea, mo ha tuʻi tokolahi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻe kaungā fononga, ʻoku ou fakaʻamu ke tō ki ai e fakamamafa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, Kai ke ʻosi ʻa e ngaahi misiteli ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Kai ke ʻosi ʻa e ngaahi misiteli ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa eni naʻe sio ki ai ʻa Sione ʻi he vahaʻa ʻo e ifi ʻo e talupite hono ono ki hono fitu. Pea ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione, ko e sio pē ʻa Sione ki ha ʻāngelo mālohi. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione is a prophecy to himself. ʻO kapau naʻa mou fakatokangaʻi ʻa e vahaʻa ʻo e sila hono ono ki hono fitu, naʻe hanga ai he ʻOtua ʻo pani makehe ha falukunga kakai ke nau fai ha fakaʻevangeliō fakaʻosi ʻi māmani. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he vahaʻa ʻo e talupite hono ono ki hono fitu, hangē ko e ha prophecy pē ʻa Sione kiate ia, mo e ngaahi meʻa ʻe hanga he ʻOtua ʻoange kiate ia, ko ha ngaahi misiteli fakaeʻotua. Tā ko e lea ʻa e ʻOtua kia Sione, kuo pau ke hā? ʻIkai ke ʻosi ʻa e ngaahi misiteli ko ia. Pea ko e kaveinga ia he ʻaho ko eni. ʻĒmeni? Ko e kole pē ki hoku hoa ke ne laulau mai pē muʻa kau hanga pē ʻo taʻofi kae fai ha kiʻi fakalotolahi fekauʻaki mo e ngaahi folofola ʻo e ʻaho ko eni. Pea u vakai ha ʻāngelo mālohi ʻe taha, ʻoku ne ʻalu hifo mei langi. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui, ko e meʻa ʻe sio ki ai ʻa Sione, naʻe ʻikai ko ha ʻāngelo ngāvaivai, pe ko ha ʻāngelo vaivai, kae tala mai he folofola he ʻaho ko eni, ko e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Sione, ko e ʻāngelo, mighty angel. Amen. And we sometimes question, why is there a mighty angels? Ko hono ʻuhinga ko ʻene nofo ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha taha ʻoku nofo ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua, ko e tangata ia ʻoku mālohi. Ko e ʻāngelo ia ʻoku mālohi. ʻĒmeni. ʻA e mighty angels. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua kiate kitaua ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻO kapau ʻoku ke fie hoko ko ha mighty man ʻa e ʻOtua, pe ko ha mighty woman ʻa e ʻOtua, pe ko ha mighty ʻofefine ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hā? Nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. He ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa Sione, he saw a mighty angel coming from where? Above. ʻĒmeni. Why is he mighty? Because ʻoku maʻunga nofo ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Oh, hallelujah. Amen. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau fononga ai ʻe kaungā fononga. ʻO kapau ʻoku tau fie hoko ko ha mighty man ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tau faʻa maʻunga nofo ki he lotolotonga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ki he presence ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e meʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione. ʻĒmeni. Pea toe tala mai he folofola, naʻa ne hifo pea mei langi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku haʻu pea mei langi, ko ha meʻa ia ʻoku mālohi. ʻĒmeni. Ke ne hā? Fakamālohiʻi ʻa ʻete moʻui. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha toe ngaahi meʻa ia ʻoku haʻu mei he ngaahi tafaʻaki, ko e fakavaivai ia ki he moʻui. Ka tala mai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻei, maʻunga nofo pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hifo pea mei langi. ʻĒmeni. He ko e meʻa te ke mighty ai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku hifo pea mei langi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Taimi lahi, ʻikai ke toe ha ngaahi meʻa ʻoku tau fakafanongo fakatafaʻaki. Fakafanongo atu ki hē. ʻĒmeni. Tau kiʻi lue atu ki hē. Ka ʻe ʻomi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻei, tau maʻunga nofo pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ke ne hanga fakamālohiʻi koe he ngaahi ʻaho ko eni, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku fou pea mei fē? ʻOlunga ki lalo. ʻĒmeni. Oh, hallelujah. Tau faʻa manako tautolu ke tau receive e ngaahi meʻa mei he ngaahi tafaʻaki hema, mataʻu. Ka ʻoku tala mai he folofola ko eni, ʻei, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ke faʻa vaivai ai. Oh, hallelujah, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau sio ʻe kaungā fononga, ke ta sio ʻOtua pē he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ta faʻa hanga hake ki ʻolunga. He ko e mālohinga ʻeta moʻui ko e hā? Haʻu pea mei langi. ʻĒmeni. Ko e kole ki he hoa ke hoko atu ʻi he lau ʻetau folofola. Kuo kofu ʻaki ha ʻao, pea naʻe ʻi hono fofonga ʻa e ʻumata. Oh, hallelujah. Pea hā? Pea ko hono fōtunga naʻe hangē ko e laʻā. Pea ko hono ongo vaʻe naʻe hangē ha ongo pou afi. Oh, fakafetaʻi. Tau sio. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta maʻunga nofo ai ki he ʻOtua, pea hifo pea mei loto langi ha ngaahi lelei pea mei he ʻOtua, our figure changes. Our fōtunga changes. Amen. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu he ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga, ka ʻi ai ha liliu tangata ʻoku fakaʻamu ke ʻi ai ʻeta moʻui, ʻOku haʻu ia pea mei fē? Langi. ʻOlunga. Amen. Amen. Talamai heʻetau folofola he ʻaho ko eni, ko e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Sione, naʻa ne mamata ia ki ha, hā koā? Fofonga ʻo e ʻumata. Oh, hallelujah. His face changes. Amen. Liliu hono fōtunga. Liliu hono ongo vaʻe. Amen. Amen. Naʻe hoko ia ko e fuʻu pou hā? Pou afi. Ko e mahuʻinga ē, ʻete maunganofo pē kita ki he ʻOtua, pea maʻu ʻete ngaahi mālohinga pea mei he ʻOtua. Amen. That's what changes you. ʻA koe pea mo au he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO kapau ʻoku ke fakakaukau ʻe hanga ha tangata ʻo liliu hoʻo moʻui, ʻoku ou tala atu, fehālaaki. Ko e liliuʻanga ʻeta moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe kaungā fononga, ʻoku hifo taha pē pea mei he ʻOtua. Ko e kole ke hoko atu. Pea naʻa ne toʻo ha kiʻi tohi kuo folahi. Oh, fakafetaʻi. Pea naʻa ne ʻai hono vaʻe toʻomataʻu ki he tahi, mo e toʻohema ki he fonua. Ki ngata ai. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne toʻo. Ko e anga ʻetau fononga, ʻe kaungā fononga, ka ʻikai ke tau toʻo ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻo fai ʻaki ʻeta fononga, how can you change? He ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi misiteli ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku ʻomi he folofola he ʻaho ko eni, ke ta fononga muʻa mo ha kiʻi tohi, ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua fekauʻaki mo ʻeta moʻui ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ta fononga holo ʻaki, ta fononga pē pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ta fononga holo pea mo e ngaahi ngeʻesi ʻo e māmani ko eni, pe ko e talanoa lau, pe ko e fakamaau lau. Ka ʻoku ʻomi he folofola he ʻaho ko eni, ke ta toʻo maʻu pē ʻi hota nima ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia hota fakalotolahi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku ne hanga liliu ʻeta moʻui. Fakafetaʻi. Pea talamai he folofola, vaʻe taha ki tahi, vaʻe taha ki he fonua. That is the kind of authority naʻe maʻu he ʻāngelo ko eni ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa ne maʻu mafai ki tahi, maʻu mafai ki he fonua. Pea u nofo ʻi he folofola he ʻaho ko eni, hangē ʻoku ʻomi he ʻOtua, hey, you have authority over this world. And you have authority ki he laumālie ʻa e ʻOtua. He ko ia e moana loloto. Tau sio, ʻe kaungā fononga, ʻi he taimi ko ē ʻoku ta nofo ai ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua, pea talamai he folofola he ʻaho ko eni, you will be a mighty man ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e nofo pē ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Pea ko e kai fakaʻaho ʻoku haʻu pē mei loto langi. Ngaahi meʻa kotoa pē, ko e maʻu meʻatokoni ʻoku hifo ia pē mei langi. Oh, hallelujah. Pea ko e tangata ko ē ʻoku mighty man ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi hono nima ʻoku ne fononga holo pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ne fononga holo ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻaho pea mo e pō, I give you authority to the sea, and I give you authority in the world. Oh, hallelujah. Ko e tangata ia ʻoku fekumi ki ai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai. Ko e kole pē ke hoko atu. Pea ne kalanga leʻo lahi ʻo hangē tofu pē ko ha kālou ʻa ha laione. Fakafetaʻi. Tau sio e kaungā fononga. Ko e taimi ko ē ʻoku lea ai e tangata ʻoku maʻunganofo ki he ʻOtua, he's like a lion. Sometimes te tau kofekofe he kaikaila. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni, just stay in my presence. Meʻa kotoa pē maʻunganofo ki he ʻOtua. Pea ko e mālohinga ko e ngaahi meʻa ʻoku hifo pē mei langi. Pea ke fai fononga hoʻo moʻui ʻaki pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea hoko ongo vaʻe ko e ongo pou afi. Tuʻu ʻi tahi, tuʻu ʻi he fonua. Ko e fononga ia ʻa e mighty man ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ka kalanga ai ʻa e mighty man ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hangē ha fuʻu laione. Rrr. Rrr. Ko e taimi ko ē ʻoku kālou ai ʻa e laione, everyone trembles. Everyone fear. Ko hono ʻuhinga kuo lea e mighty man ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Pea ko e meʻa naʻe kalanga ki ai ʻa e ʻāngelo ko eni, ko ʻene hā? Tuku kolōlia pē ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI he anga interpretation ʻa e tokolahi, nau pehē kinautolu ia, ko e ʻAlo eni ia ʻa e ʻOtua. No, he is just an angel. ʻO kapau te mou fakafanongo ki he veesi hoko ʻe lau mai. Pea ʻi heʻene kalanga leva, pea fai ʻe he mana ʻe fitu ha leʻo mei he, pea fai ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea. Pea ne kalanga leʻo lahi, ʻo hangē tofu pē ko ha kālou ʻa ha laione. Pea ʻi heʻene kalanga leva, pea fai ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea. Fakafetaʻi. Tau sio e kaungā fononga. Ko e taimi ko ē ʻoku ke lea ai, ʻoku toe lea pē pea mo e mana ia ʻe fitu. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Tau sio, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau maʻunganofo ai ki he ʻOtua. When you speak, the Holy Spirit speaks. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga ia ʻa e maʻunga, ʻa e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ta maʻunganofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. When you speak, the Holy Spirit speaks. ʻĒmeni? Pea ko e meʻa ia ʻe ongona he kakai, koeʻuhi ko e lea ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku te faʻa malanga ai, ʻoku te fai kita e malanga, kae speak ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua ki he loto ʻo e tangata. And that's what changes people. It's not ko hoʻo kaikaila ki he leʻo lahi taha. No. When you speak, the Holy Spirit speaks to the heart of the people. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ki he ʻOtua ke te maʻunganofo pē kita ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku te receive ʻi heʻete maʻunganofo ki he ʻOtua, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hifo pē mei fē? Pea mei langi. Oh, hallelujah. Ko e kole ke hoko atu. Pea ʻi he fai leva ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea, naʻa ku ʻofa ke tohi. Pea ongo mai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Silaʻi pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he mana ʻe fitu, ʻo ʻoua ʻe tohi ia. Fakafetaʻi. Tau sio e kaungā fononga. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta fakaongo ai ki he Laumālie ʻa e ʻOtua, pea tala mai leva he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻEi, ʻoua te ke hanga tohi ia. Silaʻi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e mana ʻe fitu. ʻĒmeni? Which means kiate au, ko e ngaahi mata vīsone ia ko eni ʻa ʻa Sione, kamata vīsone pē ki ai, kiate ia. For himself. Ka talaange ʻe he ʻOtua, ei, Sione, silaʻi pē ngaahi tohi ko ia. Amen. Treasure it in your heart. Amen. Amen. Tuku ia ki ho loto. Don't worry about writing it. Ke ʻiloʻi, ʻoku kehekehe ʻa e taimi ko ē ʻoku te fai ai e meʻa ko e malanga, ko e haʻu fakahangatonu pē mei he ʻOtua. That is my experience. Ko e taimi ko ē ʻoku ou feinga ai ke u faʻu ʻeku ngaahi malanga ʻaki ʻeku ngaahi fakakaukau fakaetangata, kuo pau ke u hanga au ia ʻo tohi e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻomi fakahangatonu pē pea mei he Laumālie, ʻoku ʻikai ke toe need ia ke u toe tohi ʻe au. He ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻosi ʻuluaki tau pē ia ki hoku loto. Pea te u ʻuluaki māmāfana pē au ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻikai pē ke toe ngalo ia ʻiate au. Ko hono ʻuhinga, ko e haʻu fakahangatonu pē mei he ʻOtua. Amen. Has anyone experienced that? Yes. That is what I experienced ʻeku fai e meʻa ko e teu malanga. Te u feinga ke u fakamanatu ha ngaahi meʻa ko e ʻalu hake pē mei hoku ʻatamai. Kae ʻoleva pē kuo lea e Laumālie ʻa e ʻOtua. And that is revelation. Pea ko e ngaahi revelation ko ē ʻa e ʻOtua, ki he anga ʻeku faka-Tonga ē, ʻoku ʻikai pē ke toe ngalo ʻa e ngaahi poini ia ko ia ʻi heʻeku moʻui. Koeʻuhi ko e lea fakahangatonu ai e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ʻe kaungā fononga ke nofo ki ai ʻeku tokanga ʻi he malanga ko eni, ʻa e mahuʻinga ke ta maunganofo ki he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Amen. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻomi, ko e ʻomi fakahangatonu pē pea mei he ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau lea ai ʻe kaungā fononga, ʻoku toe lea e Laumālie ki he loto e tangata. Amen. Pea ko e meʻa ia naʻe fakafanongo ki ai ʻa Sione he ʻaho ko eni, ʻi he taimi ko ē naʻa ne mata vīsone ai ki he meʻa ʻa e ʻOtua, talaange he fuʻu lea ko eni, Sione, don't worry about writing it down. Ko e meʻa pē ke ke tokanga ki ai, silaʻi pē ʻa e ngaahi lea ko ia ʻi ho loto. Amen. Because I am the Holy Spirit giving you this prophecy kiate koe. Silaʻi pē ho loto, he ʻe toki ʻi ai pē taimi te ke toki hanga reveal ai ʻa e ngaahi misiteli ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, ko e kole ke hoko atu. Pea ko e ʻāngelo ʻa ia naʻa ku vakai, ʻoku ne tuʻu ʻi he tahi mo e fonua, naʻa ne hiki hono nima toʻomataʻu ki he langi, ʻo ne lea tuki kiate ia ʻoku ne moʻui ʻo lauikuonga pea taʻengata. Fakafetaʻi. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e fonua mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e tahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, tokua ʻoku ʻikai ke toe ha taimi. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e lea ʻa hono fitu ʻo e ʻāngelo, ʻo ka ʻofa ʻaki ʻe ia ke ifi, pea fakakakato ai e misiteli fakaʻotua, ʻo hangē ko ʻene ongoongolelei naʻa ne tuku ki heʻene kau tamaioʻeiki, ʻa e kau palōfita. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e tangata ʻoku maunganofo ki he ʻOtua, he is a true worshipper ʻa he ʻOtua. Meʻa kotoa pē, he gives glory ki he ʻOtua. Ko e tangata ʻoku maunganofo ki he lotolotonga ʻa e ʻOtua, ʻoku ne maʻu moʻui pea mei he ʻOtua, he is a true worshipper ʻa e ʻOtua. He doesn't have to wait ʻi he ngaahi, ʻalu ki he ngaahi moʻunga, pe ko ha ngaahi fale lotu, ʻo toki ʻiloʻi ai ʻene taimi worship. No. In your everyday walk pea mo e ʻOtua, you become a worshipper ʻa e ʻOtua. Amen. Ngaahi momeniti kotoa pē, fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakamālō atu ʻe ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Kuo hanga fakahikihikiʻi koe ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuo hanga fakalāngilangiʻi koe ʻe ʻOtua. ʻĒmeni. Hoko hoto kiʻi loungutu ko e kiʻi loungutu worship, praise, maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Because you know why? Koeʻuhi ko ʻete lahi nofo ʻi he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ʻi ai ha ngaahi falukunga kakai, fakatuʻutāmaki he anga e fononga, is a worshipper. ʻĒmeni. Because when he worship, ngaahi meʻa kotoa pē ʻalu hifo ki hono lalo vaʻe. Because he is a person who worship fakaʻaho ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke ta maʻunganofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e palōmesi leva ʻa e ʻOtua, hey, you will become a mighty man ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Koeʻuhi ko hoʻo maʻunganofo pē ko ia ʻo maʻu fafanga pea mei he ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea tala mai he folofola, pea ko e palōmesi ʻa e folofola, when you speak, the Holy Spirit speaks. ʻĒmeni. Amen. ʻĒmeni. When you speak, you are like a lion. Oh, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻoatu leva ʻe he ʻOtua e ngaahi maʻu mafai kiate koe ʻi tahi, ʻi he fonua. Oh, hallelujah. Pea ko e meʻa ʻoku te fononga holo pea mo ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Pea ko e meʻa te ke aʻusia ʻe kaungā fononga, ko e ngaahi misiteli ʻa e ngaahi lea ʻa e ʻOtua. If you want to receive revelation, ko e ngaahi meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua. For you to receive revelation, you must stay in the presence ʻa e ʻOtua. Ko e kole ke hoko atu. Pea ko e leʻo naʻe ongo mai mei langi, naʻe toe lea mai ʻo pehē, ʻAlu ʻo toʻo ʻa e tohi, ʻa ia ʻoku folahi ʻi he nima ʻo e ʻāngelo ʻoku tuʻu ʻi he tahi mo e fonua. Oh, hallelujah. Ko e meʻa ia naʻe fakafanongo ki ai ʻa Sione. Sione, don't just look at it and stay there. Ka ke ʻalu ʻo kole mai ʻa e kiʻi takainga tohi pea mei he nima ʻo e ʻāngelo. ʻAlu ʻo toʻo mai ʻa e kiʻi takainga tohi pea mei he nima ʻo e ʻāngelo. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sometimes us, tau nofo pē ʻo sio atu pē. Sio atu ki he meʻa ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi mana fakaofo ʻa e ʻOtua, ki he ngaahi mālohi ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku lea mai ʻa e folofola he ʻaho ni, hey, go and get the book. Pea mei he ʻāngelo ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko e kole ke hoko atu. Pea u ʻalu ki he ʻāngelo, ʻo u tala kiate ia ke ne tuku mai ʻa e kiʻi tohi. Pea ne pehē mai kiate au, Toʻo pē ʻo kai ke ʻosi ia. Pea ʻe konā ai ho kete, ka ʻi ho ngutu te ne ifo melie ʻo hangē ha honi. Wow. Ko e meʻa ia naʻe fakafanongo ki ai ʻa Sione he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngata pē hono fekauʻi he ʻOtua, kae tala mai he folofola naʻe hā, fai fononga atu ʻa Sione ki he ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Taha pē ʻa e kavenga ke hā, ke ʻomai ʻa e tohi kiate ia. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke ʻilo ʻeta maʻunganofo ko ē ki he ʻOtua ʻe kaungā fononga, ko e fiemaʻu he ʻOtua ke ʻoua tuku pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi ho veʻe mohenga, kae tala mai he folofola, ei, ʻai pē mo ke lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e mālohinga hoʻo moʻui, Ko hoʻo nofo lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pe ko hoʻo nofo kai. Toki mononofo ki hoʻo moʻui. ʻI ai e faʻahinga, tuku noaʻi pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mei he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki, hanga fēfē haʻo maʻu ha mālohi pea mei he ʻOtua. Toki aʻu ki he ʻaho Sāpate, toki toʻo mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻete fai fononga atu pea mo ia, ke mau anga kelesi. ʻE pehē maʻu ʻa haʻatau ivi fakalaumālie. He talamai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻEi Sione, ʻalu ʻo kole mai ʻa e kiʻi takainga tohi ko ia pea mei he ʻāngelo. Pea ʻosi hoʻo maʻu ʻa e takainga tohi ko ia, pea ke kai ki he mālohi taha. Ko e kai pē ki he kaʻanga. Oh, haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke kai pē ʻaho ko ē, tuku he ʻaho ko ē. Pe kai pē ʻaho Mōnite, kiʻi mālōlō he ʻaho Tūsite. Pe ko e kai pē ʻi he lolotonga uike, toki whatever. Ka ʻoku ʻomai he folofola ʻaho ko eni, ei, we have to start eating the word of God. Ko e ʻuhinga ia te ke hoko ai ko e tangata mālohi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Ka ʻoku ʻikai ke te fakamatala pē ʻa e folofola. ʻĒmeni. Tala pē ʻoku ngāue ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua, but no fafanga fakalaumālie every day. He ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua, ke te hoko ko e hā? Mighty man ʻa e ʻOtua. Mighty woman ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke te toki haʻu pē kita ʻo worship, but every other day, no relationship. No kai ʻa e folofola. He talamai he folofola ʻaho ko eni, your secret to being a mighty man or a mighty woman is to eat the word of God. ʻĒmeni. Pea toe talamai he folofola ko ē naʻe lau mai, naʻe lau mai, ʻe hoko ia ko e hā? Ko e kona ki hoto kete. Ka ko e melie hangē ha one ʻi hoto loungutu. Fakafehuʻi au ki he ʻOtua. Lord, ko e hā hono ʻuhinga? Ko e pehē ni au ia ʻe melie ki hoto ngutu, pea toe kaunga lelei ki hoto kete. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, ei, the word of God cannot be hidden inside you or live inside you forever. There are times where you are bringing it out kiate kinautolu ʻoku kei mole. ʻĒmeni. Ka ʻi ai ha tangata, ʻi ai ha fefine, ʻoku nau kai pē ʻa e folofola, ka ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke hoko ko e mighty man. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻOtua, we have to start preaching the word of God. Ko e taimi ia ko ē ʻoku makehe ai ʻa e tangata taʻe relationship mo e tangata ʻoku relationship. Ko e tangata ʻoku maʻu relationship, ko e tangata ia ʻoku hā? Lea ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Bring out ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Which comes back to me. Ke tafaʻaki ʻo e meʻa ko e fakaʻevangeliō. ʻA e mahuʻinga ʻo e fakaʻevangeliō ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. He ka ʻikai, ʻe hoko pē ʻa e folofola ko e kona ki hoto kete. He ko e tafaʻaki, kuo pau ke te hū ki tuʻa ʻo ʻave ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku faʻa kona ai ki hoto kete, ko ʻete nofo pē ʻo kai ʻa e folofola, but no action hono ʻatu ki tuʻa ke moʻui ʻa e kakai. Moʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ʻefihia ai ʻa e kakai tokolahi he ngaahi kuonga ko eni. Ko ʻenau kai pē ʻa e folofola, pea tuku pē ʻa e folofola ʻi honau loto. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe hifo ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e taimi ke hū ai ki tuʻa. fakamoʻui, ʻa e mahaki, fokotuʻu, ʻa e pekia, fakaʻā ʻa e kui. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi ʻe kaungā fononga. Naʻa ʻoku ta nofo pē taua ʻo maʻu moʻui pē pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, kae ngalo e tefitoʻi fekau ko e ō atu ki māmani. Amen. Hallelujah. Ko e taha ia e kaveinga ʻa e ʻEiki ʻi heʻene hoko mai ki māmani, ko ʻene fai fononga maʻu pē ke ʻave ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke ʻave ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Ko e kole ke hoko atu. Pea u toʻo ʻa e kiʻi tohi mei he nima ʻo e ʻāngelo, pea u kai ia ʻo ʻosi. Pea ʻi hoku ngutu naʻe hangē ko e honi ʻene melie. Pea ʻi he ʻosi ʻeku kai ia, naʻe toki konā ai hoku kete. Pea naʻa nau pehē kiate au, Kuo pau te ke toe palōfisai ki ha ngaahi faʻahinga, mo ha ngaahi puleʻanga, mo ha ngaahi lea, mo ha tuʻi tokolahi. Amen. Fakafetaʻi. Tala mai he folofola, naʻe nofo ʻa Sione ʻo ne kai ʻa e takainga tohi ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Hallelujah. Pea ko e meʻa pē naʻe lea ki ai ʻa e tokotaha naʻe lea kiate ia, ko e meʻa pē naʻe hoko. Fakafetaʻi. Naʻe melie ki hono loungutu, kae kona ki hono kete. Moʻoni. Pea ʻomai he veesi hono 11. Pea naʻa nau pehē kiate au, Kuo pau te ke toe palōfisai ki ha ngaahi faʻahinga, mo ha ngaahi puleʻanga, mo ha ngaahi lea, Amen. mo ha tuʻi tokolahi. Hangē ʻoku pehē mai ʻa e lea, ʻo kapau ʻoku ke loto ke toe melie ki ho kete, it's time to go out. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e ngaahi misiteli ʻa e ʻOtua, kuo pau ke ke lea ki ha ngaahi faʻahinga, mo ha ngaahi puleʻanga, mo ha ngaahi lea, mo ha tuʻi tokolahi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻuhinga tā, it's time to go out. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi misiteli ʻa e ʻOtua. Amen. Not only for yourself, ka ki he ngaahi puleʻanga tokolahi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki he ngaahi tuʻi tokolahi. Hallelujah. Ki he ngaahi faʻahinga tokolahi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia hono mold kitautolu he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke aʻu ki ha tuʻunga he moʻui ʻoku ke hanga fakakakato ʻa e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Hallelujah. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua ʻa e mahuʻinga ke ke kai ke ʻosi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Not half-hearted. Moʻoni. ʻIkai ko ha konga pehē. Pea ʻikai ke ngata ai ʻa e mahuʻinga ke ke maʻu ngaahi nofo ki he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e hā e meʻa te ke ʻatu ki tuʻa, ko e ngaahi misiteli pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki he ngaahi meʻa ʻoku ke vahevahe ki ha taha, ko e ngaahi misiteli pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Ka ko e hā ho kaveinga ʻaʻau, ko hoʻo maʻunga nofo pē koe ki he folofola. Maʻunga nofo pē koe ki he lotolotonga ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Pea mei ai te ke ʻaloʻofa hoʻo talaki. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ngaahi misiteli pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Fakafetaʻi. It's time ke tau hū atu ki tuʻa. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻO fai fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Mālō ʻEiki. Pea ko e ʻOtua te ne hanga ia ʻo fakakakato ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki. Haleluia. Tau lotu. ʻĒmeni. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuo hanga ʻo tuku kimautolu, pea ke hanga ʻo mould ʻemau moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ke hanga ʻo lea mai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Tokanga naʻa kona e folofola ʻa e ʻOtua. Moʻoni. ʻI ho kete hūfanga he fakatapu. ʻIo ʻEiki. Ko e ʻikai ke hanga ʻo fakakakato ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko ia e lea ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho. Ke mau lea ki he ngaahi puleʻanga. Fakafetaʻi ʻEiki. Ke mau lea kiate kinautolu kotoa pē, haʻa tuʻi, Fakafetaʻi. haʻa māʻolunga, Haleluia. haʻa māʻulalo. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e fakaʻamu ke fakahā ʻa e folofola ʻa ho ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke mau hanga ʻo tuku pē ʻa e ngaahi misiteli ʻa e ʻAfiona ʻi homau loto. Moʻoni. Pea ngata ai pē ai ʻemau moʻui. ʻIo ʻEiki. He ko e meʻa ia ʻe kona ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻikai ke aʻu ʻa e kaveinga ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi. Kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. Ko e konga mahuʻinga ʻoku mau fononga ai ʻe kaungā fononga. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻA e mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakakakato ʻa e folofola ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki he māmani ko eni. Mālō ʻEiki. Ka lava ke kakato ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione he ʻaho ko eni is a self-prophecy ki he meʻa kuo pau ke ne hanga ʻo fakakakato heʻene moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku pehē pē ʻa e ngaahi palōfisai ʻoku fai kiate kimautolu fakafoʻituitui he ʻaho ko eni. Moʻoni ʻEiki. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki ha taha ʻi he māmani ko eni. Fakafetaʻi. Pea ko e fakaʻamu ʻa ho ʻAfiona ke mau hanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi prophetic kotoa pē ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki heʻemau ngaahi moʻui. Moʻoni. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni. ʻIo ʻEiki. Ko e ʻikai ke hanga ʻo fakafiefiemālieʻi pē kimautolu ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku mau lolotonga ʻi ai. ʻIo ʻEiki. Ka ke hanga maʻu pē ʻo push kimautolu ke mau mahuʻingaʻia ke fakakakato e kaveinga ʻa ho ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻEmau moʻui. Pea ko ia e fakaʻamu ʻa ho ʻAfiona kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻIo. Ka lava ke mau toe hanga ʻo ului mai ha faʻahinga ki he puleʻanga ʻa ho ʻAfio. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOtua, mau tuʻu pē ʻo mamata ki he ngaahi folofola ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻA e heart, ʻa e faʻahinga mafu ʻi he ʻAfiona. Haleluia. ʻOku ʻikai ke hanga ʻo tuku noaʻi ke mole ai pē ʻa e moʻui ʻa e tangata. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka ke toe hanga pē ʻo ʻomai e ngaahi faingamālie kiate kimautolu neongo e ngaahi tōnounou ʻa e moʻui. Moʻoni ʻEiki. Ha faingamālie fakaʻosi. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e anga ia e ʻofa fakapalūtenisi ʻa ho ʻAfiona. Haleluia, Lord. Ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko ia e poletaki ʻoku ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu he ʻaho ko eni, ke mau fononga ki he kuonga ko eni. Fakafetaʻi. Mau hanga ʻo fakafoki ʻa e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa ho ʻAfiona. Mālō. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakafetaʻi ʻEiki.